tentation. Ô nuit magicienne, ô douce, ô solitaire, le paysage avec sa flûte de roseau t'accueille, et tes pieds nus posés sur le coteau font tressaillir le cœur fatigué de la terre. Laissant fuir de ses doigts sa guirlande de fleurs, voici quand tes bras frais s'endorment le soir qui rêve. L'âme, veule au soleil, frissonne, se soulève, et tord sa chevelure à la source des pleurs. Les paysans rentrant par les plaines tranquilles prennent au crépuscule un accent éternel, et la tristesse passe en respirant le ciel, vaguement lumineux dans les eaux immobiles. Dernier bruit des chemins pleins d'ombre, fin du jour, ô nuit, l'âme des fleurs nuptiales t'épie. Le bétail est couché, la glèbe est assoupie, et la servante a clos les portes de la cour. Sur ton sein resplendit la lune magnétique, la nymphe qu'elle attire ondule dans les joncs, et tout ce qu'en nos cœurs sanglotants nous songeons monte, comme la mer, vers sa face mystique. L'heure est harmonieuse et grave sous les cieux, l'ombre, étendue au loin, solennise les lignes, et l'homme, s'éveillant au mystère des signes, sent monter lentement la prière à ses yeux. Là-bas, la ville au loin presse ses toits sans nombre, seul, de la multitude anonyme émergée, les monuments, debout ainsi que des bergers, veillent pour témoigner de son âme dans l'ombre. L'abîme étoilé s'ouvre à l'ardeur de penser, et l'esprit, visité de rumeurs inconnues, s'étonne, et frémissant écoute au fond des nues, comme un grand fleuve noir, l'éternité passée. Ivresse, bras tendus au ciel, vol qui s'égare, baiser de l'infini qui rempart un instant, et toujours sous nos fronts ce vieux désir luttant, toujours l'héréditaire orgueil des fils d'Icare. Un vent sacré venu des espaces profonds détache le fruit mûr qui pèse au flanc des femmes, pendant qu'à son approche, au loin, les grandes âmes brûlent comme des feux allumés sur les monts. Je te salue, aux nuits des pâtres, des prophètes, mer où l'on voit le noir des grands enfantements, aux fécondes par qui, jumelles en tourment, les œuvres de la femme et de l'homme sont faites. Grande nuit, sanctuaire auguste des secrets, ô nuit, sœur de la mort, comme elle impénétrable, nuit d'Orphée et d'Isis, déesse vénérable, aïeule de la mer antique et des forêts. Et nuit divine aussi, vierge pure et clémente, qui ranime l'amour à ton sourire obscur, toi qui poses au cœur tes longues mains d'azur et portes le sommeil innocent sous ta mante. Seul, tu sais calmer les tourments inconnus de ceux que le mentir quotidien torture. Leur front brûle, et voici ta sombre chevelure. Leur âme est solitaire, et voici tes bras nus. Et chacun, dénouant les liens du masque infâme, dans ta forêt, sous l'œil d'or fixe du hibou, au large de son cœur promène un archer fou, et marche, magnifique et libre, dans son âme. Cependant qu'au buisson, l'oiseau sentimental, l'oiseau, triste et divin, que les ombres suscitent, sur le jardin désert où les feuilles palpitent, fait ruisseler son cœur en sanglots de cristal. Minuit, la voûte est comme une église tendue. Le livre resplendit, au fond, d'or et de fer, et la chair est sublime et vibre avec l'éther, aux vagues de silence à travers l'étendue. Et déjà respirant les fleurs d'étranges soirs, le rêve s'aventure, enlacé par Hélène, au plus lointaine mer de la pensée humaine, sur son char attelé de deux grands cygnes noirs. Ô nuit, tes pieds divins font tressaillir la terre, ta coupe d'argent noir contient les profondeurs,
Tu fais jaillir de nous les secrètes splendeurs, et je t'adorerai pour ce triple mystère. Ô nuit magicienne, ô douce, ô solitaire.